Galicia é o que vemos, a terra, o mar, o vento. Pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis a fala. Se buscas a Galicia, en ti tes que atopala.